Rimchaksoa ripengrang na·simang sakantikon iani gitalgipa video-ona. Na·a baitagi SIM jakkalenga, nang·ni ID-chin baitagi SIM jakkalenga, ba SIM card tariachim nang·ni ge·sa ID-chin, uako check ka·na na·a changama changkujenga. Jodi na·a changkujenga ong·ode ia video-o na·a change ra·na man·gen, ba ma·sie ra·aniko man·gen. Na·a nang·ni ID-chin PAN card ong·china, ba Aadhaar card ong·china, ua ID-chin baitagi SIM donga uako check ka·na na·a ma·sikujenga ong·ode ia video-ko chu·gimik niangbo, anga gimikkon na·simangna skie on·angen. Hai da·ode mobile screen-ona re·angna joljol. Da·ode na·a screen-o re·baahamo, screen-o na·a nikna man·enga. Skanggipa na·a Chrome browser-chi re·angbo. Chrome browser-chi re·anga ja·mano na·a iano type ka·bo. TAF space on·eming COP dakeming portal sebo, PORTAL. TAF CoP portal ineming sebo. Ong·jamangba anga link-o na·simangna description-ko on·atgen, uachi re·angeming na·simang click ka·na man·aigen. First-gipa nakatgipa TAF CoP portal iako click ka·bo. Click ka·a ja·mano first-gipa link-ko click ka·bo. Da·ode nang·ni mobile number-ko iano gapabo, enter your mobile number ineming segipao nang·ni mobile number-ko gapabo. Nang·ni mobile number-ko gapata ja·mano request OTP ingipako click ka·bo. Da·ode nang·na OTP sokbagen nang·ni mobile number-ona, uako na·a iano gapatna nanggen. Angna OTP sokbaaha, uako anga copy ka·eming iano paste ka·atgenok. Dakeming validate ingipako da·ode click ka·boha. Da·ode iako na·a name ninakenga ong·ode, kosako ge·gittam dake chu·sokgipa jakrachi bak donga, uako na·a click ka·eming desktop version dake ra·bo. Desktop site dake da·ode nikna man·enga. First-gipade angan jakkalamo. Dakeming second-gipa, third-gipa, fourth-gipakode anga jakkala dongja. Ia mobile number-rang gipin jakkala angni ID-o. Ian dake search ka·a ong·ode na·sima nikna man·gen. Dingtang dingtang mobile number donga, ge·sa ID-chin tarigipa. Ia ge·brigipa mobile number-oni first-gipakosa mangmang anga jakkalenga, uchi iakoba jakkala dongja, aro iakoba jakkala dongja, iakoba jakkala dongja. Means de angni ID-chi je mobile number-ko anga tariachim, ua ID-chin dingtang dingtang mobile number-rangko tarieming gipin mande jakkalenga. Uni gimin iako anga da·o iako report ka·na de dakna nanggen. Nang·a mobile number-ko jakkalenga, na·a jakkaljenga ong·ode this is not gipako click ka·bo. Ian dake click ka·eming report ka·na man·gen aro nangja inemingba na·a click ka·na man·gen, not required mo. Da·ode iako report ka·bo. Bimingkode nanggen. Bimingko iano sena nanggen. Bimingko sea ja·mano report-ko click ka·bo. Report submit ong·aha. Aro ticket ID reference number-ko bon·a. Iako okay ka·bo. Message-ba sokbaaha. Iako track ka·na man·gen. Skanggipa iano nang·ni ID-ko on·na nanggen. Jere message sokbachim uako on·na nanggen. Track ka·bo. Ia track ka·ta ja·mano dake nakatgen, not my number, not my number ine on·atokaha. Ia cancel-ba ka·na man·gen, aro pending status-de, jensalo ong·genok uno na·a ma·sina man·gen. Mitela na·simangni ia video-ko jakchike niani gimin, video-ko namnika ong·ode like ka·pachina, share ka·pachina, aro channel-ko na·a subscribe ka·kujenga ong·ode subscribe ka·e donatpachina.